Puassariartuinnarpugut, pujortarpallaarpugut aalanikippallaarlutalu. Tassa 2016-imi nunatsinni assiliaq. Peqqinnanngitsumik inuuneqarnerput pissutigalugu napparsimaveqarfinnut tamanna millionilikkaannik naleqarpoq. Qanoq iliorsinnaavugut? Unnuk manna qulaarpaa aallakaatitsinerani tamakku tusaasinnaavatit, isiginnaarluarisi. Tikilluaqqorusuppakkit Jytte Lindskov Jacobsen, Dronning Ingridip napparsimavissuani inuunerissaasuni peqqissaasuuvutit. Nunatsinni peqqinnerput ataatsimut isigalugu qanoq isikkoqarpa? Naatsuaqqamik oqaatigissagatsigit soorlu uanga suliffinninngaanniit maligisinnaasartut, takusinnaasartut tunngavigalugit oqarsinnaavugut puallaruluttuinnartugut. Taavalu aamma sukkortut amerliartuinnartut takusinnaavarput. Aakkut qaffattoortut. Aamma takusinnaavarput amerliartuinnartut. Taamatut naatsuaqqamik taasinnaavara. Nunatsinni oqimaassuserput pillugu una grafikkeq takulaariartigit. 1993-imi innuttaasut 70 procentii nalinginnarmik oqimaassuseqarput. 2014-imi innuttaasut 40 procentii nalinginnarmik oqimaassuseqarlutik. Nalinginnarmik oqimaassusillit malunnaatilimmik ikileriarsimapput, pualavallaallu aamma malunnaatilimmik amerlillutik. Takussutissiap aappaa takoriartigu. 1993-imi innuttaasut 13 procentii pualavallaarput. 2014-imi innuttaasut 26 procentit angutit, 29 procentillu arnat pualavallaarujussuarlutik. WHO-p kisitsisarnera malillugu kalaallit arnartaasa 60 procentii pualavallaartutut nalilerneqarsimapput. Peqqinnissaqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tikilluarit. 60 procentit arnat nunatsinni pualavallaartutut inissisimapput. Tamanna annilaanganartortaqarpa? Soorunalimi soorlu oqaatigisaatut ullumikkut pualavallaarnerup kingunerisaa ilaatigut nappaatit assigiinngitsut takkussuuttut soorlu sukkorneq, taavalu aamma milittoornerit, taavalu aamma allaat soorlu kræfti aamma allaat tassani nakorsani oqaatigineqarpoq. Aamma kingutit aseroriartornerat. Taamaammat soorunami pualavallaaleriartorneq taanna ernumanarpoq. Aammalu soorlu misissuinerup takutissimagaa uani ilinniarsimasut angutit amerlanerpaat pualanerusut. Taavalu aamma arnat aamma ilinniarluarsimasut aamma amerlanerullutik pualasut. Tassani immaqa aamma uninnganerusarneq tassani pissutaavoq. Taamaammat naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit iliuusissani ima siunnersuutinik suliaqarnikuuvugut. Soorlu suut? Tassa assersuutigiinnarlugu ID-katalogi suliaqarnikuuvugut atuarfinni aammalu suliffeqarfinni atorluarneqarsinnaasunik. Soorlu aalanneruniaraanni qanoq periusissat assigiinngitsut siunnersuutit taassuma iluaniillutik. Uterfigeqqissavatsigit. Jytte, puallariartuinnarnerput sumununa sooruna puallariartuinnartugut? Tassa apeqqut akiuminaatilaartorujussuusinnaavoq. Kisianni naatsumik oqassagaanni nukissat isaatitarput. Amerlanerussuupput nukissanik atukkatsinninngaanniit. Taamaalilluta puallartarpugut. Tassa nerivallaarpugut, nerivallaarpugut, uninngaavallaarlutalu. Uninngaannarpallaarpugut. Taanna naatsuaqqamik taama oqaatigineqarsinnaavoq. Ja, uani oqaatigisinnaavarput nunarput isorartoorujussuuvoq. Nunaqarfippassuaqarpoq, illoqarfippassuaqarpoq. Sumiuna puallariartuinnartugut? Taanna aamma akiuminaatilaarsinnaavoq. Ukua kisitsisiteqannginnatta qanittumi tassami tamakkuninnga takutitsisunik. Kisianni ataatsimut isigalugu immikkoortissinnaanngilakka nunaqarfiit, illoqarfiit sorlerminngaanneersut pualasut. Kisianni imaassinnaavoq tassami periarfissat pissutsit assigiinngissinnaasarput aamma illoqarfimmi illoqarfimmut, nunaqarfimmi illoqarfimmut. Tamakku aamma soorliartormat apeqqutaasapput. Doris Jakobsen, tamanna eqqarsaatigisimavisi nunaqarfinni illoqarfinni periusissat assigiinngitsut? Assersuutigisinnaavarput Nuummi periarfissat amerlanerujussuupput. nunaqarfinninngaanniit tamakku eqqarsaatigisimavisi? Tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit unammisitsineri ingerlanneqarput aamma 2019 tungaanut tassa soorlu suliffeqarfik aktiviteteqarluarnerpaaq, assigiinngitsunik suliaqarluarnerpaaq imaluunniit aalanissamut soorlu aamma atuarfiit, taakku unammisitsineri ingerlanneqarlutik ingerlapput. Taamaammat kaammattuilluta aamma ila annerusumik aalanissamut. Kisianni aamma nerisanik, siunnersuutinik assigiinngitsunik suliaqarpugut. Taakkualu aamma arlallit saqqummersinneqareernikuupput. Tassa inuuneritta to massakkut ingerlapparsi. Naatsunnguamik taanna immaqa ilisaritilaartuuvoq sunaana anguniarneqarnersoq? Tassa inuuneritta to-mi pingaarnerpaatillugit suliarivagut meeqqat inuusuttullu peqqinnerulernissaat. Aamma ilaqutariit soorunalimi. Tassa peqqinnerulernissaq tassani tamatigut siunertaavoq. Tassa taamaammat aamma soorlu atornerluinerup annikillisarneqarnissaa siunertaavoq, taavalu aamma kikkut tamarmik ilinniagaqarnissamut periarfissaqarnissaat. Paasititsiniaanerit sukkoqatorpallaarnermut tamakku ila. Tassa paasititsiniaanerit soorunami ukua una upernaaq ingerlanerani ukioq kingulleq takusimassavasi filmit KNR-ikkut aallakaatinneqartut aalanerunissamut siunnersuutit taavalu aamma puallariartornerup imaluunniit atornerluinerup suut kingunerisinnaaneraat paasititsiniutit taakku ilaqutariinnguit takutinneqaqattaarput. Kisianni aamma taassuma saniatigut allanik suliniuteqarpugut soorlu nerisat pitsaanerusut aamma siunnersuutinik taakkua suliat ingerlapput. Yes, maannalu ilanngutassiaq una arnaq inuusuttoq saniornissaminut, inuunerinnerulernissaminut annertuumik suliniuteqartoq takulaariartigu. Peqqinnerulernissamik siunertaqarlutik inuit uku aqqanillit. Suliniummut tassa inuunerinnerulernissamut peqqillaraanimut peqataapput. Taakku decembarimi inuunerinnerulerusullutik aallartipput, unalu qaammat naapat naammassissallutik. Taakkununngalu ilaavoq 27-nik ukiulik Theresa Simonsen. Ilitsoqqussarivara meeraqatinninngaanniit anginerillunga, pualanerillunga. Ja. Pualavallaalerneranut peqqutaavoq meeraanermit nerivallaartarneq. Toqqissisimaannarigakku nammineq tuppallersarlunga aliasukkaangamaluunniit ilaa nerineq. Taava qatsissimavara ilaa allamik pissanngilanga, iliuuseqarsinnaananga ikiorneqartutut misigineqarsinnaananga, imminut ikiorsinnaananga. Kisianni allamik pissanngilanga aliasulerlunga nerillungalu. Ukiut marluk matuma siorna Theresa pualavallaarnini peqqutigalugu inuunerminik ulorianartorsiuleraluarpoq. Illussa paava naartusimallunga paasillugu suliaritippunga. Taava tassani suliaritinninni napparsimavimmi innangasimavunga sivisunermik. Pualavallaarnera peqqutigalugu ikiga iluamik mamissinnaasimannginnama aanaaqattaaginnarlugu. Inuunermik allannguinissaq uunga arnamut avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Ernerami aamma pualavallaalersimavoq. Sisamaannarnik ukioqarluni meeqqerivimminngaanniit angerlarpoq. Taava aalamassi sisamaannarnik ukioqarluni. Oqarfigitissimavunga pualavallaarluni, pualalluni. Taava tassani silatsivaqasimavunga. Imatut ilaa taamatut oqarfigititut uanga illersoriarsinnaanngilara, ikioriarsinnaanngilara. Pissutigalugu uanga nammineq taanna inuttut qaangernikuunnginnakku, suliarinikuunnginnakku. Taamaasilluni Theresap inuunini allanngortippaa. Theresa erninilu nerisatik allanngortippaat, siornatigummi nerivallaartarsimagaluarput maannali. Tassa massakkut nerisarpakka neqeroorlugit grøntsagillu. Taava ukua kartoffelit erninnut. Kartoffelit marluinnaat erninnerupput. Neqqiilluassapput tassa imaappoq aserorterneqanngitsut. Taava tassaniitit iniissitissat aserorterneqanngitsut neriniassagatsigit. Inuuneq erligalugu inoorusussuseqarnerlu Theresap ingerlatiinnarusuppaa. Allamik periarfissaqanngilanga. Allamik periarfissaqannginnama, annaasassaqanngilanga aamma. Taava inuunera allanngortinniarsarivara. Therese Simonsen tikilluarit. Ilanngutassiami takuarput illit inuunerit allanngortinniarlugu annertuumik iliuuseqartutit. Ilanngutassiami aamma oqaatigigaluarpat ernerit pillugu una alloriarnissat tigusimallugu. Aamma sumut killissimavit taamatut aalajangertariaqavinninnut? Tassa pualavallaarnera peqqutigalugu timiga ersiuteqalersimavoq. Seeqqukkut ippinnarsimapput. Aamma tigumma pisinnaasaa killinissimapput. Taava tamatta nalunngilarput tamanna timitsinni tigorput pingaaruteqarnerpaaq ilaavoq. Saniatigut arlaannik aamma takussutissanik pisimavit? Aap, tassa una tikeriaratsigit meeraanerni qanoq neritigisimavit? Tassa ilitsoqqussarisimavara nerivallaartarneq. Imatut inissisimasimavugut, ilaqutatsinni qujagisaasimavunga. Taava qujagisaaneq qangatut kalaallisut ileqquusimavoq qujagisaq suni tamanna tuneerarnissaa, qujaginninnermut takutitsilluni. Tassa tassani aamma mamakujuit aqqutaasimapput? Ja, mamakujuit immaqaluunniit imatut oqaatigiinnaraanni uanga mamarisakka. Uanga mamarisakka uannut tunniunneqartarsimapput. Tassa ilanngutassiami aamma oqaatigivat napparsimavimmut innarsimagaluarlutit. Tassa innangasimallutit. Tamanna ilinnut qanoq eqqarsalersitsiva? Tassani imatut eqqarsalersitsisimavoq imminut kamaasimavunga. Pissutigalugu nammineq pisinnaasorsuasiillunga, siusinaarlunga arlaatigut iliuuseqarsimanngilanga. Taanna taassumalu kingunerisimavaa, napparsimavimmut innanganera sivisunerusimavoq. 27-nik ukioqarputit, siusinnerusukkut sanigersarniarsimasinnaanngilaq? Ilumut tamanna pisinnaagaluarpara. Siusinnerusukkut sanigersarniarsimasinnaagaluarpunga. Kisianni massakkut aallartippunga. Isumaqarpunga aamma kingusinaarnanga. Maannamut qanoq ippit, tassa ingerlarsorsuartut ilanngutassiami aamma takuarput? Ja, tassa nuannaaqaanga, qiimaqaanga, inuuneq una inuunermut allannguineq uanga qinigarivara kissaatigisimallugu. Jytte Lindskov Jacobsen, tassa oqaatigivaa qujagisaanermi mamakujuttornerisarsimavoq. Tamanna nunatsinni nalinginnaava? Qanoq oqassanerpunga, kisianni soorliartormat aatsaat tusanngilara taama pineqartoq aamma nammineq meeraanikuuvoq aamma nalunngilara. Kisianni aappaatigoortaqarami ila Therese oqarneratut qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Taanna uanga immaqa inersimasutut ilikkaatigisariaqarparput aamma eqqarsaatigilaarlugu, allannguilaarlugu meeraq, asasaq, erligisaq, allatut immaqa asanninnerput takutissinnaasariaqarparput qanoq immernagu kisianni immaqa allatut soqutigalugu, ilagalugu, pinnguaqatigalugu, arlaannik tassa tusarnaarlugu. Tamakku. Doris Jakobsen, Therese Simonsenip oqaluttuaa tusaallugu. Qanoq misigisimanarpa? Soorunami inunnut ataasiakkaanut aamma pualaneq nuanniitsumik ila misigiffiusarmat, immaqaluunniit saluppallaarneq. Taanna paasilluarsinnaavara iliuuseqarusunnermik kinguneqarmat. Aamma taamaammat paasilluarsinnaavara. Massakkut soorlu misissuinerit takutinnikuuaat, ima meeqqat siornatigut 2010-mi sodavanditortartut 34 procentiusut, massakkullu 2014-imi apparujussuarsimavoq 14 procentiinnanngorluni, tassa imaappoq 20 procentimik appariaateqarsimavoq sodavanditortarneq. Aamma taanna qujanarpoq. Kisianni suli amerlavallaarujussuarput immaqa mamakujunnik sodavandinik ulluinnarsiuteqarpallaartut. Una peqqinnissaqarnerup iluani siunnersuutigineqarpoq meeqqat imaluunniit inuit ullut tamaasa minnerpaamik imaluunniit meeqqat atuarfimmi en time aalasassasut. Taannalu tassa borgmesterit ataatsimeeqatiginerani ukiaq peqqinnissaq pillugu ataatsimeersuaratta isumaqatigiissutigivarput anguniarneqassasoq atuarfimmi pinngitsoorani. Taanna tikikkumaarparput, ja, tikikkumaarparput. Tassa massakkut Theresa Simonsen peqataavoq peqqillaraanimut. Tassa aqqaniliuvusi massakkut taamatut inuunermik allannguiniartut. Doris Jakobsen, taamaattut qanoq tapersersorneqartariaqarpat? Tassa isumaqarpunga ima peqqinnissaqarfimminngaanniit aamma ila siunnersuinissamut ima ammajuaannarput, nalunngilara soorlu pisariaqartitsisoqarpat saaffiginnittoqarsinnaavoq, siunnersortittoqarsinnaavoq. Illoqarfipparujussuit, nunaqarfipparujussuit tamanna aqqutigisinnaanngilaat. Tassa ullumikkut peqqi.gl-imi taakkua filmiat assigiinngitsut ilitsersuutit qanoq aalasinnaaneri takuneqarsinnaapput, tassa ullumikkut peqarpugut. Taavalu aamma siunnersuutit assigiinngitsut tassani, tassami peqarpoq. Assersuutigalugu immaqa uanga massakkut Uummannamiippunga, sanigorusullungalu. Napparsimavik taamatut soorlu peqqillaraanitullu taamatut ikiuisinnaanngilaq. Susoqarsinnaava? Tassa oqaatigereerikkattut ullumikkut ila saaffiginnittoqarsinnaavoq aamma telemedicin atorlugu siunnersuisoqarsinnaavoq, uani sumiiffigisamik peqartoqanngippat. Kisianni aamma taassuma saniatigut internettikkut oqareernittut peqqi.gl-imi taakkua siunnersuuteerannguit aalanerunissamut qanoq iliorsinnaanerit aaneqarsinnaapput illoqarfimmiikkaanni nunaqarfimmiikkaanniluunniit. Theresa, ilinnut uteriaritta, peqqinnerulernerit qanoq malugisinnaaviuk? Timinnut soorunami malunniuteqarpoq, peqqinnerulerpunga, qasujaanerulerpunga. Aamma soorunami tarnikkut assut kivitsisorujussuuvoq. Qiimanerulerpunga, eqqarsartariaatikka aamma allanngorsimapput. Jytte, tamanna ilisarnarpa? Assut nuanneqaaq tusaallugu taama misigisutit. Aamma tassa taakku aamma ilaasarami ila nuannersorujussuuvoq tusaallutit taamatut aalajangersimanerit nukitut aamma atorit. Taavalu aamma qanoq nuannaarnerulertitiginersoq aamma pingaartorujussuugami taanna immikkut aamma nukiugami siumut ingerlaarfissammut. Theresatut ittut ikiuersissagatsigu qanoq iliussuugut? Soorlu immaqa oqaratta inuk piumassutsinik nammineq atorlugu saaffiginnittariaqarpoq ila. Taavalu aamma peqqinnissaqarfimmi taanna periarfissinikuuarput soorlu Inuunerissarfik Cafémi matut ammarlugit uuttortarlugit oqaloqatigalugit aqqutissaanik ujaarleqatigalugit kaammattortarlugillu. Ja. Tamanna tapersersorneqarsinnaava naalakkersuinikkut? Tassami aamma naalakkersuisoqarfimminngaanniit tamakkua ima suleqatigalugit tamakku ingerlanneqarput. Peqqinnissaqarfiup iluaniipput taakkua suliniutit. Tassa livsstils, qanormaanna. Amerlanerulissappatami. Qanoq iliussuugut? Tassa taakkua tamani periarfissatut peqqinnissaqarfinni qanoq taasarpaat, distriktini taakkua sumiiffinni assigiinngitsunik taakkua periarfissaapput. Kisianni taava aamma illoqarfinni allani aamma siunnersuisoqarsinnaavoq. Soorunami immaqa pikkorissaanerit annertunerusut ingerlanneqarsinnaapput. Kisianni tassa massakkut pingaartittorujussuarput aalaneq, nerisat pitsaanerusut ilaat ilanngullugit. Tassa suliniutit assigiinngitsorpassuit massakkut ingerlapput. Theresa, qanoq kaammattuisinnaavit? Aallartinniaritsi. Tassami. Tassami. Aatsaat tassami. Qamanngaanneerujussuaq piumaneqartariaqarpoq. Nammineq qamaniittoq nukeq atorlugu piumaneqartariaqarpoq. Taamaattoqanngippat ila allamik periarfissaqartoqanngilaq. Inuppassuit qanorsuarluunniit oqalussinnaapput. Kisianni inuk apeqqutaavoq. Tassa illit tassunga tikissimavit tassa. Ja. Aap, maannalu una sammisaq pereeratsigit, sammisamut aappaanut saasaagut. Saniorserniaraanni aqqut marluusinnaapput, tassanilu nikinnerulerneq timersornerunerlu. Therese, illit meeraallutit timippit aalatinnissaa qanoq pingaartitsigisimavigit? Imatut pingaartippallaarsimanngilarput, ilitsoqqussarinngilara timima aalatittarnissaa. Tassa qanoq taava iliorniartarsimavit? Iluamik iliuuseqartarsimanngilanga. Taanna taassumalu kingunerisimavaa, massakkut ukiorpassuit taamatut pualarujussuarsimaninnut. Tassa meeraqatillu imatut aneerneq atorsimavisiuk? Timersorneq? Timersorneq imatut atugaarisimanngilarput. Kisianni aneertarsimavugut, kisianni tassami aalarujussuartarsimanngilanga imatut. Aap, tikilluaqquusuppara Laurits Heilmann. Ullutsinni timersornerput naamappa? Ja, taamatut, tassa taanna aamma apeqquterujussuaq. Immaqa aamma apeqqutaanerusinnaassaaq, timerput aalatinnerusinnaavarput. Taanna aappiuaannarsinnaavoq immaqa timerput aalatittuaannarnerusinnaavarput. Kisianni aamma soorlu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit misigisaraarput, soorlu peqatigiiffinni kattuffinnilu timersornerit ingerlaartuartut, taavalu imatut ikiliartunngitsut. Tassa peqatigiiffinni timersorneri ingerlajuarput. Una immaqa soorlu nammineq inuunermi pissutsit assigiinngitsut ullutsinni assigiinngitsorujussuupput aamma allanngornikoorujussuupput, taakkunani immaqa nammineq aamma imminut piumaffigaluni allannguuteqarnissamut pingaaruteqartorujussuugunarpoq. Soorlu meeqqanik ingammik eqqaassagaanni, meeqqat ullutsinni immaqa misigisarsinnaavagut arlallit immaqa ilisarissavaat iPadeqarlutik, computereqarlutillu pipput. Immaqa atuarfimminni anitsiarfiup nalaani aninatik ila immaqa namminneq elektronikkimut tunngasut assigiinngitsut pinnguarisarsinnaavaat, uagut immaqa aamma arlallit eqqaamasinnaassavaat meeraanerminni, siornatigut ila anitsiarfik aneerfiuvoq, pinnguarfiuvoq, aalaffiuvoq. Taavalu atuareernerup kingorna angerlaraangamik soorlu computereqanngikkaluarlutik, spilleqanngikkaluarlutik, aamma aneerfiusarpoq. Tassa timimi aalatitsineq taanna pineqarnerugunarpoq. Kim Godtfredsen, tikilluarit. Qujan. Theresep oqaasia tassa meeraanermini anineq ajorpoq, tassami timersorneq ajorpoq. Taamaalillunilu massakkut taamatut inerneqarluni. Tamanna ilisarnarpa? Ilisareqaara assut. Kisianni siullermik Therese nersualaarusuppara taamatut aalajangersimammat, pikkoreqaaq, malinnaaffigivarput. Isumaqarpunga arlalipparujussuusoq niveau assigiinngitsoq, tassa ila periuseqarneqarsinnaasut assigiinngitsut. Kisianni uagut eqqaamasarparput Laurits oqarneratut meeraagallaratta ullut tamaasa aneertarpugut. Apeqquserneqarneq ajorpugut, ujartorneqarneq ajorpoq. Kisianni massakkut ersarissorujussuanngoraluttuinnarpoq, ila angerlarsimaneq, angerlarsimaffimmi sammisaqarneq. Atuarfimmi, atuarfiit iluanni sammisaqarneq. Immaqa taanna sakkortunerusumik oqariartuutigineqartalertariaqaraluarpoq. Taamaaliuinnarussi kinguneqarsinnaavoq. Tassa paasisinnaavat massakkut puallariartortut amerliartornerat. Ilumut. Taamaalluinnarpoq. Teknologi apeqqutaasipilussuanngorsimavoq massakkut inuusaasitsinni. Tassa ukiorpassuarni allat malinnaavutit timi asimilu aamma aallartitsinikuullutit. Naapittakkatit massakkut qanoq ippat, qanoq tassami aalalluarsinnaasarpat? Tupattaqaagut, timi asimi aallartikkaangat inuusuttorparujorujussuaqarpoq, pisunnermik timersornissamullu qaamaasimasaqanngitsut, ila. Takorloortarsimagaluarparput ila atuarfimmi, meeqqat atuarfianni tamakkua tunngaviusumik pigereertussaagaluaraat, kisianni tassa inuusuttorparujorujussuaqarpoq asimiluunniit qaqqani pisussinnaarpianngitsut, nalersartut. Tupigusuttaqaagut assut. Kisianni tassa iliuuseqartoqaraangat, kaammattuisoqaraangallu alloriartoqarujussuarsinnaasarpoq. Therese takutiinnarpaa ila piumassuseqaraangat soorujussuarmik nuuttoqarsinnaasarpoq. Jytte, peqqissaasuuvutit. Qanoruna timerput atornissaa pisariaqartigisoq? Tusaasinnaavarsi aamma soorlu pingaartorujorujussuuvoq timerput ullut tamaasa aalatilluartassagipput. Peqqissuunissarput ataavartissagitsigit, peqqiilliutit nappaatillit ungalisimaartissagitsigit, pingaartorujussuuvoq aalatittarnissaat. Timerput, ilaa, suugaluarpataluunniit. Teresa, illit nammineerlutit suut iluaqutigisimasinnaagaluarpigit meeraanerni? Timersornerunissannut, kaammattorneqarnissat, immaqaluunniit suna pisariaqartissimassagaluarpigit? Tassami imaasi una eqqarsaatigisimavara periarfissat immaqa amerlanerusinnaapput. Tassa Qaqortumi pereriartorputit. Taanna arlaatigut immaqa sammisassaaleqineq immaqaluunniit qanuttut? Tassami, ja, taanna eqqarsaatigisinnaavara. Una imatut eqqarsaatigisinnaavara, soorlu ilaa timersoqatigiiffinnut peqataanngikkaanni meeqqat nalinginnaasut iluamik periarfissaqanngillat. Nammineq ujartuinianngikkaanni. Piumassuseq meeraanermut qanoq pingaartigigami? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa meeraanerminngaanniit tamanna pigilivittussaavarput. Taannalu meeraanitsinni pigilersimagutsigu taava inersimasuinnitsinni aamma nassatarissavarput. Angajoqqaat piumassuseqalertitsinissaannut arlaannik taanna kaammattuutigineqarsinnaassaaq? Soorunami. Ja. Kim Godtfredsen, angajoqqaat kaammattuinissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tunngaviusumik pingaaruteqarnerpaajuvoq. Assersuutissaqqissorujussuuvoq nukappiaraateqarpugut Kristiaat arsaartalernikoq. Taava arsariaqatigisarparput anaanaa ilagalugu. Tassani ila immitsinnut aamma uagut tunniuttussaavugut, piffissaqarlutalu meerarput akisussaaffigalugu aamma timersortinnissaa aallutissagutsigu. Taamaammat ila una utoqqatsissutissatut orninniagaq immaqa peqatigiiffimmi akissaqanngilagut, sussaqanngilagut, nukissaqanngilagut oqalunneq. Illuatungaani saatinneqarsinnaavoq, angajoqqaamik tutseriarlugu, meeraq tasiorlugu, peqatigiiffimmi ilagalugu. Aap. Teresa, maanga aggersinnaagavit Qulaarpaamut, qujanarujussuaq, siunissamullu ingerlalluarnissannik kissaappakkit. Qujan. Maannalu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Uteriisissanngilatit. Anaanaq una meeqqanut sisamanut kisimiittuuvoq. Meerai marlunniit 12-nut ukioqarput. Naa, Jani. Meeqqanimi timersortikkusuttaraluarpai, tamannali sinnattuinnaavoq. Timersuutissanik akissaqannginnama. Meeqqat timersorusuttarput. Pingasut taakkua angajulliit. Seria Andreasen perorsaasatut ilinniarsimasuuvoq, maannalu meeqqerivimmi innerilani pisortap tullersortaatut sulilluni. Qaammammut aningaasarsigaangami akiligassat tamaasa akilereerlugit 3000 koruunit missaat inuussutissanut allanullu atugassai kiserngoruttarput. Arsaarnermut soqutigisallit ornigutsikkusukkaluarpakka. Skuusaqannginnami ilaarusunngillat, qarleerassaqannginnami ilaarusunngillat. Tamakku tamaasa soorlu assersuutigalugu illit iluanni atorneqarsinnaasut. Pisiniisinnaannginnakkit. Ilaanni qiasunngunartaqaaq. Pingaarnersiuineq anaanamut kisermaammut avaqqunneqarsinnaaneq ajorpoq. Meeqqat sisamat ineriartortut nerilluartartut, nerisassaqartissagakkit asuli piumammat aningaasat atorsinnaanngilakka. Seria. Pujortartarputit. Pujortassaarsinnaanngilatit timersuutinut meeqqannut timersuutissaannik akissaqalerusullutit. Eqqarsaatigisarpara kisianni imminut aamma eqqarsaatigisarpunga soorlu ila pujortariartarpunga akikinnerpaamik pujortariaqarpunga imusassat akikinnerpaamik maannakkut atugarivakka. Qaammammut ataasiarlunga pisassarpunga tassa. Qanoq akeqarpa? Timersuutaarniarfiit akikilliligaangata akikinnersiuisaraluarpoq. Piumasaa assersuutigalugu taekwondomi atisat akeqarput. Skuut arsaarnermut akeqarput. Bordtennisimut patsit, arsaaqat, skuut, soorlu qarleeqqallu suut tamarmik akeqarput. Alliartortillit sukkasuumik. Taava imaasiallaannarlu pitsissinnaanagit tatsilerpagit. Ja. Anaanarlu kisimiittoq timersuutinik akikinnersiuigaluarami iluatsitsinani timersuutaarniarfimmiit aniinnartariaqarpoq. Ujartuiuaannavippunga akikinnerpaanik kisianni aamma killilerujussuupput eqqarsaatigalugu anaanatut kisimiittuulluni inuussutissaq eqqarsaatigigaanni. Una ilanngutassiaq takoreeratsigu. Kim Godtfredsen, ingerlaannaq qiviarpakkit. Ilanngutassiaq una takusarput, ilisarnarpa? Ja, ilisarnartorujussuuvoq. Peqatigiiffiit assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqartitsisarput. Uanga nammineq klubberput GSS taasinnaavara. Periarfissaqartitsivoq angajoqqaat, aatsaannguaq pissakilliortut imaluunniit arlaannik ikiortikkusuttut, skuunik tunineqarsinnaasarput atornikunik. GSS peqarpoq. Assersuutaannaavoq taanna. Ila, peqatigiiffimmi nammineq ornigukkaanni immaqa sungiusaasoq, peqatigiiffiit siulittaasuat arlaannik ornillugu oqaluullugit periarfissaqartarpoq. Ilai skuunik mikiligagaqartarput, tujuulimik angigilikkat, whatever. Ja. Laura Treimann, misissuinerit takutippaa inuusuttuaqqat, tassa niviarsiaqqat timersornikippallaartut. Tamanna soormitaava una? Taanna aamma assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq. Pissutsit allaaqaat aamma ullumikkut. Aamma immaqa namminneq amerlasuut ilisarisinnaassavaat immaqa aamma nivissat massakkut nammineq sungiusarneq immaqa makkunani peqatigiiffinni assigiinngitsuni ilaasortaanngikkaluarlutik kisianni nammineerlutik aamma aalasartut ilisimasarparput nammineerlutik arpattut crossfitsertartut soorlu tamakkua nalunaarsorneqarneq ajorput taamaasillutillu kisitsisaatigineqaratik. Tamakkua imaattoq eqqaaneqarsinnaapput. Dorthe Bistrup tikilluarit. Kangillinnguup Atuarfiani pisortaavutit. Atuarfissinni ilissi timip aalatinnerunnissaa qanoq atortarpisiuk? Kangillinnguup Atuarfiani atuartut ulluinnarni timiminnik aalatitsisuupput, soorlu anitsiarfinni arsarneq annertuumik piusarpoq. Taava atuarnerup nalaani soorlu kalaallit atuarneq, qallunaatut atuarneq imaluunniit tuluttut arpallutik diktatertarput, ilaatigut taanna ingerlapparput, imaappoq marlukkaarlutik aappaa arpalluni atuariartorsinnaalluni uterluni aappaminut oqaluttuarisarpaa, taava uteqattaartarput paarlaattarlutillu. Taava aamma anitsiarfimmi klassit aalajangersimasut soorlu syvende klasse ingerlappaat aalasaq peqatigalugu ukiut tallimat matuma siorna aallartinnikuusarput, legepatrulje qallunaatut taama taallugu, anitsiarfinni anginerni soorlu ulloqeqqani anitsiarunik syvende klasse tungaanut minihallimi soorlu timersortarfeeqqatsinni aalajartortarput. Taanna nuannarineqartorujuuvoq. Tassa aperissallutit. Tigulluarneqarpa? Assut. Angajulliit syvende klasse qaangeramik unikkaammat maqaasisarpaat taanna anitsiarfinni sammisinnaasartik. Arlaatigut karakterinut malinnaataava? Aalanerugaat soorunami aamma ilikkarsinnaanerput annertussarpoq. Taamaammat imatut kisitsisaateqanngilagut issiaannartut imannak karaktereqarput, aalanerusut imannak karaktereqarput. Kisianni tassa eqeersimaarnerusarput, nuki taanna atoraangamikku eqqissisimanerusarpoq kingorna. Okay. Eqqaalaarsinnaavarput Kangillinnguit torrammik arsamik ajugaasaqattaartarput ukiut kingulliit. Imaassinnaavoq taanna peqqutaa. Imaassinnaavoq. Laura Heilmann, tassa qanoq pingaaruteqartigiva timip aalatittarnissaa atuarnerup nalaani? Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu eqqaallatsiarpaa, aalanerusaraanni ilinniakkat soorlu assigiinngitsut, soorlu timimut qaratsimullu tiguuminartinnerusarpai, ilinniarnissamut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik timersoqatigiit kattuffianninngaanniit anguniakkatsinni aamma erseqqissaatigineqarpoq aaqqissuussiniarnerup iluani imaattoq suleqatissarsiussalluta. Tassanilu aamma taakkartugaavoq ilinniarfissuaq soorlu suleqatiginiassallutigu ukua siunertaralugit atuarfeqarfinni soorlu ilinniartitsisuusut ilinniagaqarnerulernissaq immaqaluunniit, tassami soorlu timersornerup silarsuaninngaanniit assigiinngitsunik atorsinnaasanik ilinniarfigisinnaasaannik soorlu tiimini tamani timersornermiinnaanngikkaluartoq ila tiimini tamani aalanermi ilinniarnissami atorsinnaasaannik. Taamaalillusi siunnersuuteqarpusi sapaatip akunneranut akunnerit tallimat atorlugit timip aalatinnissaanut atuartitsinermut ilaanissaa? Ja. Taanna erseqqissaatigissavarput, soorlu idrætstiimini taanna kisimi eqqaaneqanngilaq, tiimini una tamani soorlu aalanerulernissaq pineqarneruvoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tikilluarit. Qujan. Tusaallugit qanoq eqqarsarnarpa? Tassa isumaqatigaakka tamaasa. Aamma uani aallakaatitassiaraannguaq qiviaraanni aallarniutigigaanni, timersuutaarniarfiit akisuut kisimik periarfissaanngillat. Røde Korsi atornikuerniartarpoq akikitsunnguanik, innersuukkusunnarpoq assut akissaaleqisunut. Taakku periarfissat. Una eqqarsaatigivat meeqqat kisiat sisamaapput. Una qaammammat 3000 sinnilaaginnarlugu inississaqartarpoq. Taamaalilluni klubbinut akiliinissaminnut ajornartorsiuteqarluni. Taanna tikilaariaritsigit. Qanoq tamakku, tassami qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa kommunit qanimut suleqatigineqassapput tassani. Pingaarnersiuinerat pingaartitaallu kommunit aalajangiisorujorujussuusarpoq. Kisianni ukiut ingerlaneranni qiviaraanni soorlu annertoorujorujussuunngilaq akiliut timersortarfinnut. Taamaattumik oqaqqittariaqarpunga soorlu pingaarnersiuinikkut taakku anguneqarsinnaapput. Unami sisamanut meeraqarpoq kisimiittuuvoq marlunninngaanniit 12-inik ukiullit. Eqqarsarnarteqalaanngilaq. Tassami akisussaaffimmik tigusinissaq taanna uanga pingaartittorujorujussuuara. Aamma timersortarfinnut, soorlu timersuutit uani pineqarput. Timersuutit taakkua aatsaannguaq oqaatigivara sumut pissarsiarineqarsinnaasut. Akiliisarnerit aamma taanna pineqarpoq. Tassami timersorneq aamma eqqarsaatigigaanni oqartoqarsinnaavoq arfineq-pingasunik uanga meeraqaruma akissaqarnagulu. Taava isumaqarpunga nunatsinni periarfissanik ulikkaartugut aamma pinngortitarput atorlugu timerput aalatissinnaalluni. Aap, tassunga uteqqikkuma, aap, tassanngaanniit allamik ingerlaqqeraatsit. Aap. Riitta, akunnerit tallimat sapaatip akunneranut qanoq ililluni anguneqarsinnaasava, timip atorlugu ilinniartitseqarsinnaanerani aamma? Ilinniartitaanerup iluani pingaartittorujussuuarput atuartitsisoq nammineerluni qanoq ilikkariutsini inerisaanissinnaanera. Soorlu matematikkertoqarsinnaavoq, imaanngitsoq matematikki ilinniarneqassasoq ingilluni issiavimmi. Taanna atuarfinni atuarfinnut pikkorissaanikkullu inerisaanikkullu anguneqarsinnaavoq, tiimi aalamik atuarfiusut tassani aaqqinneqarsinnaapput. Geografimi arpalluni ilinniarneq, matematikkimi aalalluni timi ilinniarneq taanna orniginartorujussuuvoq. Qanoq ilinniarfissuaq assersuutigalugu suleqatigineqarsinnaava? Illimmi naalakkersuisuuvutit, illit oqarsinnaavutit taamaateqalersoq inatsisimiilissoq. Tamanna illit qanoq anguniarsinnaaviuk? Tassa ajornanngilaq, massakkut seminaria nalilersortipparput. Tassani anguniarparput qanoq pitsaatigisumik ingerlanneqarnersoq seminaria. Taava nalilersorneqareerpat tamakku siunnersuutit tusaallugit aamma uunga killiffipput pualavallaalersimaneq taanna eqqarsaatigalugu eqqartorumaarparput. Ammaffigisorujorujussuuara sutigut tamatigut meeqqatta peqqinnerulernissaat. Kangillinnguup massakkut iliuusaa assersuutitut tiguneqarsinnaava? Ilaanarujussuaq. Aamma nersualaarnarpoq. Aamma maligassiuivoq. Tamannami angajoqqaanik qanoq tiguneqarpa? Aalaneruna. Angajoqqaat iluarisarpaat soorunami aamma meeqqat ullumi atuarnerminni pissarsilluarsimanerannik. Angajoqqaat aamma kaammattuinnassavagut suli meeqqat aalanerulertissinnaagaat, soorlu ullaaq biiliullugu atuariartuuttarpaat arlallit. Skolepatruljeqarpugut, tassa aqqusinermi angallannermi aamma nakkutilliisoqarpugut, taakku 8. klasse ingerlappaat. Taava taakkua aamma apuukkusuppaat ilanngullugu angajoqqaat atuartuutitik pisutsillugu atuariartortinnissaat atuarfiup tummaasut eqqaani imaluunniit atuarfiup eqqannguani biiliutinngikkaluarlugit. Taamaasilluni aamma aalaneranut qanimma ilapittuutaasinnaapput. Kim Godtfredsen, qiviaqqippakkit. Qanoq pingaaruteqartigiva meeqqat timersornerinissaannik, immaqa timersunngikkaluarluni aalanerunissaanik ilinniartinnissaat? Tassa ilisimatorpassuit, sorpassuit, saqqummiuttarpaat ullut tamangajaasa qanoq aalanerunissaq pingaaruteqartigisoq. Taanna qularutissaanngilaq. Isumaqarpunga Kangillinnguup Atuarfia assersuutissaqqissuusoq, isumaqarpungalu aamma atuarfik tassaasussaasoq aalanerulernissamik aqqutissiuussisussat ilaat pingaarnersaat. Taamaammat atuarfeqarfiit annertunerusumik peqataalernissaat seminaria aqqutigalugu isumaqarpunga qaamasupilussuuvoq. Taamaasiortoqassappat nuannaasaqaanga. Atuarfiit annertunerusumik pikialaarfittut, tunngaviusumillu politikki isummertoqassappat una taamaassaaq siunissaq Siunnersuutissaqarpit arlaat? Legepatrulje ingerlanneqareerpoq. Nunaqarfinni misiliinikuuvoq aamma Ottortikkut misilittagaa aallaavigalugit. Nunaqarfiit 32 karsersuarni timersuutini misiligarlutik tuniorarnikuuagut iluatsittupilussuaq kisianni aningaasassaqartoqanngilaq kommunini ajoraluartumik. Tamakkua ingerlateqqikkaanni suli pitsaanerusumik angusaqartoqarsinnaavoq. Kommuni pigaluarpai kisianni arlaatigut eqqarsarneriarpa? Soorunalimi timersorneq aningaasat pillunga aporfigissallugu isumaqataananngitsorujussuuvoq. Massakkut isiginiarneqarnera peqqinnerup atorluarlugu aamma inuit atorluarsinnaavugut piumassusillit soorlu fondinut assigisaannullu qinnuteqartarneq taanna ingerlassinnaavarput. Uani landskasse qiviaraanni aningaasarpassuarnik imaaliinnarluta meeraalli sisamani, meeraalli sisamalli nunatsinni qassiuppat. Tamaasa timersuutinik tuniorarniarutsigit landskasse imaat qanoq issuaq. Taanna eqqarsarnartorujorujussuuvoq, akisussaaffik sumiippa. Taavalu immaqa imminut qivialaarneq, immaqa aaqqiineq affaa akilersinnaagukku, affaa akilersinnaagukku. Taakku aamma eqqartorneqakuttoorsinnaapput immaqa isertitat eqqarsaatigalugit ikiorsiissutit akisoorujorujorujussuunngilaq. Aamma landskasse imaarukkunnanngilaq una eqqarsaatigagaanni, kontingent taakku eqqaasatit timersornermut klubbinut akiliutissaq. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq aamma, uanga siulliorusussinnaavunga eqqartorneqalereersimanngippat oqaloqatigissallugit kommuni taanna pillugu. Laura Thalmann, tassa qanoq ilissi iliuusissaasunik takutitsisinnaavisi? Tassa assigiinngitsunik tassa eqqarsaatersuutinik uaniippoq aamma timersoqatigiit kattuffianninngaanniit aasiit tassunga aaqqissuussinissamut suliniutissatsinni aamma ilaapput soorlu kommunini taavalu KANUKOKA-mi aamma suleqatissarsiornissarput. Taakkua ingerlappagut aamma taava tassa qularnanngilaq aamma timersornerup iluani pissutsinik assigiinngitsunik atugarisitaasunik aaqqeeqataasinnaasunik isumaqatigiissusiortoqarsinnaasoq. Piviusorsiorsinnaava 2 timemininngaanniit 5-10 minut taanna? Taanna atuarfeqarfinni aalanerulernissamut tassa, ja, piviusorsiorsinnaasutut isigisinnaasorujussuuarput uagut. Nivi, illit taanna qanoq isumaqarfigivit 5-10? Tassa aatsaannguaq oqaatigivara, uanga isumaqatiginngilara imaassappat matematikki apparlugu, engelsk apparlugu, kalaallisut apparlugu idrætsimut nuunnissaa, massakkut atuartuutitta angusaat pitsaanngereertigisut ikilisaaffigineqassanngillat tiimit. Kisianni overlapperluni tassa qaleriisiusallugit aalaneq. Soorlu Kangillinnguit Atuarfiat tulliit. Taannatulluunniit immaqaluunniit tiimini aamma aalaneq nukappiarartagut eqqarsaatigalugit atuarfimmi naalliuperaartorujorujussuupput aalarusussusillit nukinnik atuerusuttut. Taakku eqqarsaatiginerusariaqaleraluarpagut ullumikkut aamma. Aap, tassa aamma peqqinnermut ilaalluarmat nerisaqarneq. Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfiit tamarmik nerisassaqartinneqartarput. Nerisassat taakku qanormita ippat? Nerisassat massakkut ukiuni kingullerni marlunniusoraara pitsanngornikuupput. Taakku nerisaqarnermut siunnersuisoqatigiit inassutaa aallaavigalugu tunniussisarput. Nuup avataaniittut aamma immikkut isumaqatigiissuteqarput taamatut ingerlatsisinnaallutik. Taamaammat soorlu siunnersuutaavoq imatut aallaaviuvoq sumiiffinni soorlu Ittoqqortoormiut eqqarsaatigissagutsigu. Ittoqqortoormiuni suut pisiarineqarsinnaapput, piniartuni suut pisiarineqarsinnaapput, aningaasat qanoq ippat, soorunami meeqqamut ataatsimut killeqarami aamma aningaasat atugassaasut. Kisianni tassa pilersaarusiorluarneq aallaavigalugu sumiiffinni pisarineqarsinnaasut piniakkat aallaavigalugu. Peqqinnarluarpat taakku nerineqartartut? Peqqinnarniartussaapput, maani Nuummiit uagut pissarissaarneroqigatta, pisiassatigut, nioqqutissatigut, taakkua pitsaasuupput. Atuartunut malinniteqartarpa? Atuartumik malunniuteqarpoq aamma ullormut soorlu sapaatip-akunnerata aallaavigalugu saqqummiutereertaratsigit ulloq suna sutussappat meeqqat aamma malinnaaffigeqqissaarpaat, suut qaqugukkut nungullugu nerisarpaat, sorliit nerinikinnerusarpaat. Nerisitsisarneq taanna kommunini kommuninut assigiinngitsorujussuuvoq. Tamanna eqqarsaatigisimavissi naalakkersuisoqarfimmi? Ugguarasorujorujussuuara uanga soorlu Kujataani taakku nerisaqarnermut tunngasut meeqqat atuarfiini peerneqarsimammata, nalunnginnakku sunniuteqartorujorujussuit. Siunissaqassagutta ilikkartissagutsigillu meeqqagut nerisaqartariaqarput. Taamaattumik angajoqqaat sumiginnaatillugit, inersimasut allat sumiginnaatillugit, tassaavoq atuarfik pisussaaffilerneqartariaqaraluartoq nerisitsisinnaanissaa. Meeqqat perlertut akuersaarneqarsinnaanngillat atuarfimmiitinneqartut. Tamanna arlaatigut iliuuseqarfiginiarpisi? Massakkut uanga naalakkersuisuninngaanniit sukataarutigisorujorujussuuarput meeqqat atuarfiat ingerlallualernissaa, angusaat pitsanngortinnissaat. Tassanilu qitiulluinnaqqissaarput meeqqagut perlertillugit atuariartortittarigut taava pingaaruteqarpoq kommunit sukannersumik nalunaarfigissallugit ima amerlatigisut meeqqat perlerput. Aningaasat sipaarfiginerit tassani eqqortuunngilaq. Kim Kielsen, tassa illit. Kielsen. Kim Godfredsen, uku imaattoq. Naapittakkatit, soorlu nerinissamut peqqinnarnerusunut nerinissaminnut ilisimasaqarluartarpa? Imaattorsuuvoq inuusuttoq eqqarsaatigissagaanni, nerisaqarnerup tungaatigut tunuarsimaartupilussuupput, aamma kinguarsimasupilussuusarput amerlasoorpassuit. Naapittarpagut ilai iffiartarpiarneqanngisaanertut. Naapittarpagut ilaanni suppakujuinnarnik inuunikut. Inuusunnerup tassami quliniit 13-inik ukioqalernissamut tungaanut. Taamaammat ilaatigut tupatsitaasaqaagut, nerisaqarnerup tungaatigut qanoq ilisimasaqarneq annikitsigisoq takugaangatsigu. Tamanna sumik ersersitsiva? Tassa imatut tikkuartuinianngikkaluarlunga kisianni immaqa qaammaasimasaqarneq, aamma inuttut inissisimaneq, ilinniarsimaneq, suullu tunuliaqutarigut peroriartorsimaneq taanna tunngaviulluinnaqqissaartarpoq. Kisianni inuusuttut assigiinngittarnermik naapittakkat taamaammat tupannartoqartuaannarpoq nerisat eqqarsaatigissagaanni. Aap, qujanarsuaq maanga aggersinnaassi illit maaniikallassuutit. Maannalu sammisamut allamut saasaagut. Nunatsinni pujortartartut suli amerlasoorujussuupput, naak ukiuni kingullerni akitsuutit qaffattaraluartut, una grafikkeq takulaariartigu. 1993-imi innuttaasut 68 procentit ullut tamaasa pujortartarput. 1999-imi 58 procentit ullut tamaasa pujortartarput. 2014-imilu 57 procentit. Doris Jakobsen, tikilluaqqigit. Pujortartartut ukiuni kingullerni 15-ini nikippiarsimanngillat. Susoqarsimasoruna? Tassa kisianni nuannaarutissaavoq ukiuni arlalinni ilaa sanilliukkaanni 93 siornatigunnermut pujortartarneq annikilleriarujussuarnikuuvoq. Ingammik aamma misissuinerit takutissimavaat, ukiut arlalinni aamma sanilliullugit inuusuttuaqqat meeqqallu cigarettimik misiliisartut aamma qujanartumik ikilerujussuarnikuupput. Kisianni tassa paasititsiniaanerit ingerlanneqartuartariaqarput, pujortartarneq annikillisarneqassapput, soorlu nakorsaanerup uani Radioavisimi aamma oqariartuutigigaa nuannaarutissaqartugut. Isumaqarpungalu aamma taanna ilumoortoq. Dorthe Bistrup, tassa illit atuarfinni marluk pisortaaffigivatit. Pujortartarneq meeqqat akornanni qanoq isikkoqarpa? Maluginiakkanni aamma apersuitsiarninni imatut ukiuni kingullerni annertunngilaq. Malunnarnerusinnaasarpoq immaqa efterskolersinnarlutik uterunik, immaqa inuusuttuaqqat taakkua pujortartanngikkaluarput pujortalersimasut. Ilaatigut tusatsiartarparput uku meeqqannguit pujortartarput. Taava taama tusatsiaqaraangatta soorunami angajoqqaavit attaveqarfigisarpagut ilisimatillugit tusatsiakkatsinnik imatut ornillugit misissoqqissaarneq ajorpagut. Immaqa klasselæreriat oqaloqatigisinnaasarpaa aamma tusarsimallugu pujortarsimasut taava ilisimatillugit angajoqqaavit kalerrissallugit. Tassa aamma oqaatigineqarpoq tassa tredje klassit tikillugu allaat ilaa pujortartartut. Tamanna ilumoorpa? Immaqa ilumoorsimasinnaavoq sumiiffiit ilaanninngaanniit, uanga aggerfinninngaanniit, soorlu Kanallinnguup Atuarfianinngaanniit, immaqa tusarnikuunngilara qanittumi imaluunniit ukiuni kingullermi tredje klasse pujortartartut. Kisianni tusartarpakka immaqa ilaatigut ottende klassit, niende klassit ilaa pujortartalersimappata. Ukummi soorlu angajoqqaanut sianeraangassi qanoq tigusarpa? Angajoqqaat tassa tupaallattarput taava aamma qujasarput ilisimatinneqarami taava aamma meeqqat oqaloqatigissallugit. Uani eqqaalaassavara aamma soorlu ukiup aallartinnerani atuarfiit arlallit immikkut sammisassaqartitsisarput pinaveersaartitsineq tunngavigalugu imatut aallaavigalugu tassani aamma pujortannginnissaq ilaatigut ilaasarpoq. Aap. Tassa Doris Jakobsen, 15-inik ukiullit 43 procentii pujortalereertarsimasut misissuinerit takutippaat, tassa inuunerittami tassani misissuinermi. Qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit arlalinnik suliniuteqarpugut soorlu aamma pujortarfiunngitsoq uge 22 aamma ingerlanneqarpoq. Taava taassuma saniatigut aamma pujortarnermut unitsitserusuttut SMS-ikkut aamma imminnut nalunaarutigalutik sakkussaminik tunineqartarsinnaapput, tassa peqqi.gl-imi aaneqarsinnaavoq. Aamma klassi pujortarfiunngitsoq aamma taanna unammisitsitsissutigineqartarpoq. Iluaqutaasimava? Tassa iluaqutaasimammat ukiuni kingullerni inuusuttut pujortartartut ikilipput. Aamma soorlu oqareernittut ukioq kingulleq aamma paasititsiniaanerit fjernsynikkut ingerlanneqartarput, taakku ilaqutariit cigarettimik inuusuttut ima atuinera. Aamma soorlu tamakkua ingerlanneqartuartarput. Kisianni aamma taassuma saniatigut ukua pikkorissaanerit ingerlanneqartuarnarput ima unitsitsinissamut sakkussat. Arlaannik allannguinissassunnut takorluugaqarpisi? Tassa isumaqarpunga taamatut paasititsiniaanigut assigiinngitsut ingerlatiinnartariaqarigut. Ullumikkut ila misissuinerit takutippaat imigassamik, imigassaq eqqunneqartartoq annikilleriarujussuarnikuuvoq, cigarettit aamma nunani allaninngaanniit eqqunneqartartut ikileriarujussuarnikuupput, naammaartarneq annikilleriarujussuarnikuuvoq, kisianni ikiaroornartoq taanna annertunerujartortumik ajornartorsiutaanera isumaqarpunga ernumanartorujussuusoq, ingammik aamma inuusuttut meeqqallu akornanni. Taamaammat Naalakkersuisuni immikkut iliuuseqarluta massakkut suliniuteqarpugut. Tassa ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarnera atuarfinni takusarpisiuk? Takuneq ajorparput imatut atuarfinni iserlutik imatut ikiarruttunik allanik takusaqarneq ajorpugut. Kisianni meeqqat aamma ukua inuusuttuarinngulersullu imminnut ataqatigiittorujussuusarput. Taava pasitsaataqarami arlaat tusagaqarsimagaanni una imaattarpoq. Taava aamma tatiginnillutik ilinniartitsisuminnik imatut qanormaa nalunaaruteqartarput imatut angajoqqaat tusagaqarsimagaanni arlaannik pasitsaataqarlutilluunniit meeqqamik atuaqataa ikiaroortartoq imatut arlaannik ikiaroorniartartoq taava aamma nalunaaruteqartarput. Kisianni imatut tusarsaananilu ersittuunngilaq atuarfiup iluani. Aap, tassa una pujortartarnermut ikiliartornersoq malugivigit? Malunnarpoq, immaqa ukiuni pingasuni kingumut qiviassaguma soorlu anitsiarfinni bussit unittarfiini bussertartut, tassa bussini ilaasartut saaffiginnittarnikuupput naammagittaalliulaarlutik uku meeqqat anitsiarfimmi bussini unittarfiini pujortartartut. Ukiuni kingullerni tusarsaajunnaarput. Nuannersumik una oqallinneq tamaanga killipparput. Oqaatigerusupparalu ilissi aamma isiginnaartusi kina akisussaava peqqinnerulernissatsinnut, tassa uagut nammineq akisussaavugut. Tassuugu suleqatera Jonas Løvsel Vedel oqallinneq una ingerlateqqissavaa, unnussiorluarisi.